Hola chavos, hoy les voy a enseñar mi colección de Angry Birds. Aunque ya sé que ya pasó ya. Bueno, de hecho no tiene mucho, entonces todavía les puedo enseñar esto. Vamos a empezar, déjenme sacar mis cosas de Angry Birds. Aquí con mi perro. Hola perro. Aquí están todos mis Angry Birds. Miren, tengo al porquito feliz, porquito enojado, a este red, este tucán, no sé qué sea, el red pero a color, otro porquito feliz. Voy a estar sorteando este porquito feliz, un bomb, un king pig, un king pig pero translúcido. También voy a estar sorteando este y este. También tengo un Terrence, un Bubbles, un Chuck, otro red, pero es este, pero a color. Que me salió deforme. Ese lo dejo para allá. Otro cerdo. A ver. El blue. Este. Otro bomb. Pero feliz. Creo que tengo muchos bombs. Tengo estos dos repetidos. O sea. Sí, miren. ¿Qué creen que encontré? Dos bombs repetidos. No sé si sortear esto también, pero creo que lo voy a hacer. Una estela. Una de esta. No sé cómo se llama. Red translúcido enojado. El puerco translúcido feliz. El lamentablemente no conseguí el otro que es, pero así mirando de frente. Ya me acordé cómo se llama. La Matilda translúcida. Y pues chicos, esta ha sido mi colección. Sí.